Um duelist, see. Linux on lahti. Läheb minema. Türa! Oleksin peale, tulge äkku. Ui, pea. Oh, siin on üks vana. Mida putsi? Hummer, hummer, hummer. Fäägi, aga. Oh, valgus foor. Selas, selas. Oh, peaks. Kui ma kükitan, siis ta läheb läbi alt. Ma enne olin püsti, vaata. Teine foor. Oi, plead, see oli madalam. Oli, jah. Päris napikas. Mida fuck, mis pööres on? Oi, plead. Vastupäristi. Mida putsin on? Tule peale käme. Ja ma juhu järgi. Mis tegid temaga, et ta nii kiirelt sai olla? Rau, rau. Türa, see Titan on nii aeglane. Loodan, et ma saan siin ilusti ära maandutud. Klippi, kui midagi pulli juhtub. Rattad välja. Või siin samma komandada ju. Siia mahu pea. Siia ma näen siia ranna peale. Liiga suur hoog vist. Ho-oh, ho-oh! Okei, okei, jäin ellu, jäin ellu. Nii. Läheb nüüd on, jah. Ma olen sees, näe. Nii. Pole kinni. Nii. Sõida. Oi, plea, kus liigub. Oh, oma nukse. Kas ei peab kergem masin olema? See on peab kui sama suur auto. Läkski. Läkski. Toh, putsi oota, vaata, kus läheb õiget pidi ka või? Tule tee pilti. Kuida? Mida sa siia külili sisse?